Muxan Sila. Shapalaq, xoshametlerińiz, ey! Qoldaw berer maǵan qımbat xalqım, baǵań, toy baslaydı búgin Muxan degen balań. Kúnde toyǵa baram, aq patańdı alam, dumanlı toy baslaldı. Qoldaw berseń maǵan, ottay bolıp janam, qonaqlardıń búgin kóńillerin tabam. Toyıńa shaqırsań, áste mánge salam, qutlı bolsın toylarıń. Toylarıńa kúnde barıp qaytamın, jaqsı janlar jıynalıptı, bayqadım. Sizlerge arnap áste mándi aytamın, aytamın. Raxmet, ne degen shapalaq, Nókis! Ey, janlar! Shapalaq urıp atqanlardıń úyinde toy bolǵay. Al, aǵayin, búyteyik, mına kelin-kúyew asıǵıstaw eken, izimnen srazı shıǵıp kelip atır. Sonlıqtan erterek baslayıq. Barshamız orınlarımızdan turıp-turıp, mına esikke qaray júzlerińizdi burıp-turıp, ayamay shapalaqtı urıp-turıp, búgingi keshtiń aqquwları, avtorları Manas jáne de Jaziyranı toy tórine qarsı alayıq. Aǵayin, men musılmansha aytıp atırman ba? Baya sizlerdiń waqıtta da turǵan shıǵar. Eki jasqa degen qúrmet ǵo. Bir awız asharǵa kelip otırǵan adam sıyaqtısızlar. Orınlarımızdan turıp, tursańdarshı, Quday. Awız asharǵa kelgender, sıylap kelgender tursın, sınap kelgender otıra bersin, ya? Maǵan da báribir. Toyǵa kelip otırmız-aw degen adam joq, bári opırıp atır, áytewir, birdeńe qarın toysa esap. Búyteyikshi, usı biziń Manas ushın quwanıp kelgender bar ma? Bir shapalaq, ayqay! Jaziyra da kelinge baxıt tilep kelgender bar ma? Apa, bári turdı, siz neǵıp turmay atırsızlar? Tursańdarshı. Ne, bejireyip búytip qarap otırsız? Adamǵa bir túrli eken óytip qarap. Bir shapalaq urayıqshı, aǵayin, eki jas baxıtlı bolsın degender. Maestro! Jasmina eken ǵo, sorlaw. Kelin tústi saltı ǵoy burınǵınıń, biziń úyge bir endi ay burımdınıń. Aq niyet penen atlaǵan bosaǵası, aǵarıp tur, ánekey, shımıldıǵı. Aq niyet penen atlaǵan bosaǵası, aǵarıp tur, ánekey, shımıldıǵı. Aq bawırsaq shashıw bop shashılǵanda, qızıl jaylı júzińdi jasırǵanda, qanday ǵana. Manas, Jasmina, baxıtlı bolıńızlar! Aq shımıldıq altınnan ashılǵanda, qanday ǵana sezimde boldı eken, aq shımıldıq altınnan ashılǵanda. Kelin tústi saltı ǵoy házirginiń, kelin tústi saltı ǵoy burınǵınıń. Eki jasqa degen shapalaq, ayqay! Молодцы, 96 sıyla. Búyteyikshi, Manas, Jasmina, ómirińizde bir bolatın toy ǵoy, á? Sizler qarap turıńızlarshı xalıqqa. Qansha adam sizlerge baxıt tileydi. Usı Manas penen Jasmina baxıtlı bolsın degen adamlar eki qolın joqarı kótersinshi. Qansha adam bar? Eki qol joqarı. Kim qolın kótermeydi, sonıń qoltıǵınıń probleması bar. Eki qol joqarı kóterip, usı eki jas máńgi baqıy, ómir boyı baxıtlı bolsın degen qonaqlar eki qol joqarı kóterip, ayamay shapalaq uradı. Baxıtta, shatlıq. Manas, Jasmina, baxıtlı bolıńızlar. Sawlıqta ótsin ómir jıllarımız, tolı bolıp baylıqqa. Baxıtta, shatlıqta, esenlikte, sawlıqta ótsin ómir jıllarımız, tolı bolıp baylıqqa. Kerek emes. Baxıtta, shatlıqta, esenlikte, sawlıqta. Живой urayıqshı, живой shapalaq. Osı shapalaq urıp atqandardıń úyinde dál osınday toy bolǵay. Shapalaq urmay tırısıp otqandardıń qızları qashıp ketkey. Alla razı bolsın. Manas, jigittiń qanday ekenin mına doslarına qarap bilesiń deydi. Manasjan, bir dos bar, mına qaltańnan mal ketkenshe, bir dos bar, murnınan qan ketkenshe, bir dos bar, mına kewdeńdegi janıń ketkenshe deydi. Manastıń dosları, toy sizlerdiki, mına dosıńızdıń ómirinde bir bolatın toy, osı toydı kóterip otırıw sizlerdiń moyınlarıńızda. Manastıń dosları, золотой! Júregim meniń молодой. Manastıń dosları золотой, bawırları bar дорогой. Baqshirgi ǵajap ǵoy, orınlarımızǵa tórletemiz. Молодой. Manastıń dosları золотой, tórleteyik. Bawırlarım bar дорогой. Ey! Ǵajap ǵoy. Oba! Shashıwdı bet asharda shashadı, ne qılıp júrsizler? Toy basladım taǵı, toy xalqımnıń baǵı. Amandastım mine, taǵı, taǵı, taǵı. Qarap tursam taǵı, qonaqtar toydıń sáni. Aman bolsın bári, úlken jası kári. Búgin tamada молодой, Muxan degen bala ǵoy. Baǵası qımbat дорогой, xoshemet shapalaq soǵa ǵoy. Tamada bala молодой, toy iyesi золотой, toyxanada дорогой, baqshirgi ǵajap ǵoy. Hey! Sámbetler apa. Qarın toydı, boldı, qaytıw ma? Kishkene otıra turmaysızlar ma? Tez-tez shıǵıp ketińizlershi, toy baslayıq endi. Ne qılıp júr bul? Avtobus kelip qaldı ma? Osınday qonaqtardı ayaq aqır jaqqa qoyıw kerek ǵoy, negizi ketip qalatındardı. Otıratındardı tórge qoyıw kerek. Aǵa, otırıp alıńızshı, otırıp alamız. Avtobus kútip turǵan adam sıyaqtısań, apa, otırsay. Bir shomanay, bir adam dep, ana sút satatın apalar boladı ǵoy. Otırıp alamız. Al, aǵayin, aldarıńızǵa taǵamdardıń hár túri, salatlardıń túr-túri kelip jatır. Alıp iship, jep otırıńızlar, tábetleriń ashılsın. Arqayın dem alıp, uyıqtarıńızdı keń alıp, bir Allanı buyırǵanı bolsa, jep alıp otırsańızlar. Ortamızda osı toyımızdıń iyeleri Ańsatbay ákemiz, Tazagúl anamız baslaǵan, jáne de áwletiniń úlkenderi Jumanazar, Kúmisay, Gúlayım, Áliy, naǵashıları Murat, Tamara, jáne de tazadan tamır bolıp atqan quda-qudaǵıyları Dáryabay, Biybizada quda-qudaǵıylarımızdı, Rano qudaǵıy anamızdı, Injigúl qudaǵıy apamız, Anar qudaǵıy apamızdı, jáne de Bawırjan, Zamira murındıq ata-eneleri bolsa, toy tórine shaqıramız. Kelińizler, áwlettiń úlkenderi Jumanazar, Kúmisay, Gúlayım, Áliy, jáne de murındıq ata-eneleri bolǵan Bawırjan, Zamira, Dáryabay quda aǵamız, Biybizada qudaǵıy apamız, Rano, Injigúl, Anar quda-qudaǵıylarımız, jáne de áwletimizdiń úlkenderi Jumanazar, Kúmisay, Gúlayım, Áliy, Murat, Tamara naǵashıları, Ańsatbay, Tazagúl, kelińizler. Kúy oynatqan qazaǵım-ay, jır terbegen júrekten jır jazamın-ay. Dúbir-dúbir toy toylatqan dumanlatıp tawsılmasın kádeli aq tilekteriń, qazaǵım-ay. Gúmbir-gúmbir kúy oynatqan qazaǵım-ay, jır terbegen júrekten jır jazamın-ay. Dúbir-dúbir toy toylatqan dumanlatıp tawsılmasın kádeli aq tilekteriń, qazaǵım-ay. Áwlettiń úlkenderi, barshamız asıqpay, tez-tez, shaqqan-shaqqan jaqındayıq. Kelińizler. Sóylesip ala ber. Toyım toyǵa ulas. Jaqınday, jaqınday. Papa qayda, papa qayda? Toydıń iyesi qayda? Papa! Ańsatbay! Әнші Жамал апамдай әнімді айтып қартайсам. Erkem, erkem, erkem-ay. Еркем десең көркем-ай. Eldiń erkeletkeni. Ең ғажайып ертегі-ай. Mama. Аналардай нұрлансаң, Өзгелерден үлгі болсаң. Ańsatbay ákemiz, kelemiz. Роза апамдай гүл болсаң, мерейін ел асырған Ақбаянның Мақсұлтан. Мәдина апама. Елдің kútemiz. Raxmet, assalawma áleykum. Quwanısh qutlı bolsın. Bir jerde turmaytın óziń eken ǵoy, men jeńshem shıǵar dep. Jeńshe, qasına tur, qasına tur, qasına tur. Al, házir отдельный tilek aytasız. Rano qudaǵıy apa qaysı? Rano, salamatsız ba? Siz ba? Qız ósirip, qız bergen aynalayın sizlerden dep. Qudaǵıyıń qasına tur, sizler eń sońında aytasızlar. Ha, qudań qurdasıńday, qudaǵıyıń sırlasıńday bolsın deydi ǵoy. Aldı menen, assalawma áleykum, áwlettiń úlkenderi, quwanısh qutlı bolsın. Uzaǵınan súyindirsin. Mına aytadı, adam deydi, adam aqılımen sımbattı, urpaǵımen ǵana qımbattı deydi. Adam ózi 1000 jasamaydı, aǵa, adam osınday urpaǵımen ǵana 1000 jasaydı eken. Osı baldardan nemere shóbere súyip, urpaqtarıńnıń qızıǵın teń kórip, teń qartayıw Alla taala nesip etsin. Al endi osı jas shańaraqqa kelgen qonaqtarǵa degen aq tilek batalarıńızben toylarımızdı ashıp berseńizler. Kim baslaydı, aǵa? Quda aǵamız ba? Jezde ma? Oybay, jaqsı jezde ákedey boladı deydi. 40 jıldan keyin jezde emes, áke boladı eken ǵo. А jezde нужен везде, как раз aqsha kerek gezde deydi. Durıs pa? Aǵa, kelińiz, assalawma. Quda ma? Qaqtan ustap ákeldińiz? Bir jerden ustap ákelgen sıyaqtı búytip júrsiz ǵoy. Al, al, jas úlken aǵalarımız, quwanısh qutlı bolsın. Baldarǵa degen aq tilek batalarıńızben toyımızdı ashıp berseńizler. Jezduxa, jezduxa. Mine, eki jas qosılǵan eken, sol qosılǵan menen qosa bersin. Baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, úlken abıraylı azamat bolıp jetissin. Sol qatarınan kem bolmasın. Assalawma áleykum, mına toyǵa kelgen miymanlar, minekey, eki jastıń baxıt toyına kelgen ekenbiz. Baxıtlı bolsın, ómiri quwanıshlı bolsın. Qosılǵan jaslar sol túbi bir, shaqası mıń bolıp, ónip-ósip, toyları toyǵa ulasa bersin, baxıtlı bolsın. Raxmet, raxmet. Assalawma áleykum, kelgen miymanlar, mine, búgin inim Ańsatbaydıń kelin toyına kelip otırsızlar. Balalarımız baxıtlı bolsın. Hámmeńizge de amanlıq, toylarda kórise bergeymiz. Assalawma áleykum, búgingi kelgen qonaqlar, aǵayinler, quda-qudaǵaylar, qońsı-qobalar, hámmeńizge, bul jora-joldaslar, hámmeńizge raxmet aytaman. Sonıń menen hámme shańaraǵında amanlıq, densawlıq tileymen. Qosılıp atqan jaslar baxıtlı bolsın, ózi ónip óssin. Ózbekstanǵa, Qaraqalpaqstanǵa belgili bir shańaraq bolıp jetissin. Hámmeńiz toyǵa barayıq. Bárekella. Aǵalarımız, endi sál shetirek turayıq, apalarımız da tilek aytsın. Oybay, mına bári brigadaǵa uqsap. Raxmet. Ha, mikrofon texnik sebeplerge kóre óship qalıp atır, sonlıqtan keshirim soraymız. Iyninde aq jawlıǵı, áli bekkem sawlıǵı, kóbeye bersin olardıń aqlıǵı menen shawlıǵı dep, aq jawlıqtı analarımızdıń aq tilegin aqtarayıq. Odan keyin murındıq atasına boladı, apa, asıqpańız. Ornı bar, olar toydıń iyesi. Eń sońında aytatın adamlar olar. Jaslar ǵoy, sizlerdiń jolıńızdı bersin. Kim baslaydı? Kimniń pensiyası kóp, davay, sol baslasın. Toy qutlı bolsın. Al, búgingi mına biziń quwanıshımızǵa kelgen aǵayin-tuwǵanlar, kelgen qádemleriń qutlı bolsın. Mine, búgin qáynim menen Tazagúl kelinim, mine, eń ańsaǵan ármanı balasın úylendirip, xalıqtı shaqırıp, pátiya alıp atqan eken. Qudayım, alǵan pátiyası qabıl bolǵay, Alla. Ózlerinen ónip óssin, Qudayım. Mine, búgin Shómekey áwladına bir otaw tigilip atır. Tigilgen otawı biyik bolsın. Keregesi keń bolsın, Qudayım. Usı quwanıshlar hámmege nesip etsin, toyları oń bolsın. Qudayım, jaslardıń baxıtlı bolsın, taxtlı bolsın, nanları qalıń bolsın, ózlerine ónip óssin. Raxmet saǵan da. Áwmiyin degen sayın pát aladı ekensiń, apa. Oybay, áwmiyin degen sayın pát al. Коротко, ясно. Qollarıń jayıńızdarshı, apalar. Ey, Alla, házir osı toyda eń qısqa sóylegen adamnıń ómir jasın uzaq qıl. Áwmiyin. Mına, jas kerek bolsa, az sóyleńder, давайте. Короткий, короткий. Toylar oń bolsın da, eki jas baxıtlı bolsın, ómir jası uzaq bolsın, ata-anasınıń aldında hadal xızmet etsin. Mikrofon jaqın ustańız. Raxmet, toylar qutlı bolsın. Ey, молодец. Húrmetli quda-qudaǵaylar, aǵayin-tuwısqanlar, qońsı-qobalar, búgingi toyımızǵa xosh kelipsiz. Mine, qosılıp atırǵan eki jas baxıtlı bolsın, qatarınıń aldı bolsın, ózlerinen ónip-ósip, respublikamızǵa bir belgili shańaraq bolıp jetilsin. Toy jáne bir mártebe oń bola bersin. Toy toyǵa ulassın. Al, aǵayinler, búgin biziń bawırımızdıń baxıt toyına jıylanıp atqan eken, usı eki jasımız baxıtlı bolsın. Qudayım, elge elewli, xalıqqa qalawlı azamat bolsın, ózlerine ónip óssin, qatarınıń aldı bolsın. Áwmiyin, apa. Hámmesine, otırǵanlardıń bárine densawlıq tileymen, baxıtlı bola bersin meniń bawırım. Áwmiyin. Mine, húrmetli qonaqlar, búgin qudam menen qudaǵayım balalarımızdıń baxıt toyın berip atırǵan eken. Qudayım, toyları oń bolsın. Kóterip atırǵan shańaraǵı biyik bolsın. Keregesi keń, bosaǵası berik bolsın. Qudayım, ónip óssin, túbi bir, shaqası mıń bolsın. Qudayım, balalarımız baxıtlı bolıp, kelesi jılı álle toylarında da otıra bergeymiz. Taǵı bir márte balalarım baxıtlı bolsın. Kiyatırǵan taza jıllarımızdan bir quwanıshlı jıl bolıp, dáwletli jıl bolsın. Hámmeniń shańaraǵına bereket ákelsin, amanlıq, toy bola bersin. Quday janım, apa, aytqan tilek batalarıń qabıl bolsın. Al endi eki jastıń anaları tún uyqısın tórt bólip, muzday besik tayanıp, aq sút berip ósirgen analarımızǵa bir qol soǵayıqshı, aǵayin, ana sıylaǵan xalıqpız. Ey, молодцы, 96 сыйла! Ey, adamlar, bárińniń de anań bar. Qayaw-bir salmay ómirine, anaǵa durıs qarańdar. Qaramasań anaǵa, qor bolasıń dalada. Ananıń kóńlin qaldırǵan balanıń jolı bola ma deydi. Aǵayin, júregim meniń jır tolǵaydı, kóńilim meniń ortaymaydı. Anası bar adamlar hesh qashan da qartaymaydı dep, eki jastıń anasına bir qol soǵıp xoshametlep, izgi niyetimiz benen mikrofon usınayıq. Assalawma áleykum, búgingi toyǵa kelgen qonaqlar, miymanlar, xosh kelipsizler. Al, búgin jas úlkenlerimiz meniń balalarımnıń adresine jaqsı tilekler ayttı. Qudayım, sol tileklerdiń hámmesi qabıl bolıp, balalarım baxıtlı bolǵay, ómir jası uzaq bolǵay, ózlerinen ónip-ósip, etegimdi aqlıq shawlıqlarǵa toltırǵay. Al, búgingi qudaǵaylarǵa da aytatın raxmetim kóp. Usınday ádepli, aqıllı qızdı tárbiyalap bizlerge kelin etip bergenińiz ushın sizlerge mıń bir alǵıs aytaman. Al, balalarımız baxıtlı bolǵay. Al, assalawma áleykum, usı keshtiń qonaqları. Búgin, mine, qızımız Jasmina, kúyew balamız Manastıń baxıt toyına jıynalǵan ekenbiz. Eki jasqa uzaq ómir, shańaraǵı biyik bolsın, bosaǵası berik bolsın. Hár qashan da júzlerinen kúlki ketpesin. Bárimizdiń úyimizde usınday toy bolsın. Baxıt tileymen. Mama, mama, mama. Tún uyqısın tórt bólip, muzday besik tayanıp, aq sút berip ósirgen analarımızǵa bir qol soǵıp xoshametleyikshi, aǵayin. Al endi, Manasjan, kelin aynalayın. Usı eldiń dańqın asırǵan murındıq atań bir asıl jan. Ayarım joq uldan dep, usı toyǵa shashılǵan dep, murındıq ata, murındıq apasınan aq tileklerin aqtarayıq. Ul qutlı bolsın, qız qutlı bolsın. Neshinshi bala? Birinshi, Quda qálese. Birinshi? Úydegi óziń, общийdaǵı emes, úydegi neshe bala? Tórtew. Tórt bala, Quda qálese, besinshisi men altınshısı kelip atır. Ul qutlı bolsın, qız qutlı bolsın, xızmeti buyırsın. Qalay, apa, murındıq apa bolǵan jaqsı ma eken? Мощный eken. Мощный bolmay ne qıladı, óziń tuwmaǵannan keyin, ya? Xızmeti buyırsın. Usı baldarıńızǵa degen aq tilegińiz. Assalawma áleykum, toyshı xalıq. Mine, Manas balam, qızım, nem, baxıtlı bolıńlar. Máńgi bolıń eki jaqqa. Ata-analarıńızdıń xızmetinen. Assalawma áleykum, búgingi toyǵa kelgen qonaqlar. Toylarıńız qutlı bolsın. Meniń ulım Manas, qızım Jasmina. Eki jas baxıtlı bolıń. Túbińiz bir, shaqańız mıń bolsın. Bir miyrimli ul-qız bolıń. Raxmet. Большое спасибо. Shapalaq, xoshametlerińiz. Al endi eki mama ortaǵa keleyikshi, главный qatnasatın sizler qol ustasıp turıńızdarshı, qudayjan. Qudań qurdasıńday, qudaǵıyıń sırlasıńday bolsın deydi. Главный qatnasatın sizlersizler. Bul jerde qalǵan bári tilekshi. Mına baldarıń baxıt toyı bolıp atır ǵoy, durıs pa? Birdeńe sorayınshı xalıqtıń kózinshe. Usı baldarıń máńgi baqıy, máńgi baqıy birge bolǵanın qáleysiz ba? Aw, aw. Qáleysiz ba? Iya. Máńgi baqıy usı baldarıń baxıtlı bolǵanın qáleysiz ba? Aw, qáleymen, qáleymen. Qáleysiz ba? Qáleymiz, iya. Onda ekewiń tınısh júrińder. Ekewiń eki jastıń ortasına túspey, главный bári bále usı ekewinen shıǵadı. Mınalar tınısh bolsa, qalǵan papalar tınısh ol. Eki jastıń sózin sóyleydi. Главный siz kelinniń sózin sóylep, siz tek ǵana kúyew balanıń sózin sóyleytin bolsańız, baldar hesh qayda barmaydı, baxıtlı boladı. Usılardıń baxıtlı bolıwı sizlerdiń qollarıńızda. Quday, apa, ya? Qudayjan. Jaqındayıq. Qazaqta bir ádemi sóz bar, maldıń jawı kene, kelinniń nánánay, nánánay deydi. Подружкасы ene deydi. Apa, подружкаń qutlı bolsın. Bayaǵıday Manastı izlemeysiń, Manastı izleytin adam tabıldı endi. Ya? Aǵayin, usı eki jastıń ata-anası, kelin-kúyewlerimiz, usı baldardıń izinen usı waqıtqa deyin júgirdińiz, durıs pa? Прививка, ata-ana jıynalıs, kiyim, tamaq, oqıw dep júgirip kiyatırsızlar ǵoy. Endi ózleri kelsin. Biz barmaymız. Basqa toydaǵıday qasına bar, mańdayına súy, onday kerek emes. Давайте. Mına kimniń zapchastı? Mına ortada kimdiki? E, tapqandar men soqqandar! Alıńdar! Baldarmen kelgender! Tuwıp-tuwıp taslap kete bermeńder! Birewdiń baxıt toyı bolıp atır ǵoy, Manastıń bir úyleniw toyı emes, súnnet toyı bolıp atqan sıyaqtı. Manas, Jasmina, beri qaray kelemiz. Eki jasqa degen shapalaq, xoshametleriń bar ma, aǵayin? 96lar qayda? Diğer yarıma. İstersen yık, acıt, kanat beni. Baxıtlı bol, kóp jasa, ul tap, qosılǵanıń menen qosıla qartay. Mama, kelin qáyineneniń topıraǵınan deydi. Mına kelinniń betindegi aq jawlıqtı kim ashsa, sol ıstıq eken. Men basqa tamada sıyaqlı murındıq apasın ashtırmayın. Ol óytkeni sizben turadı ǵoy. Ózińe jaylı kelin bolsın. Betindegi aq jawlıqtı ashıp, mańdayınan sholpıldatıp turıp, úsh márte súyip, tańdayına ǵıq dep túkirip, контрольный ishine bir tep. Oynay aytam, ózińe jaylı kelin bolsın. Tamara anamızdıń, Tamara ǵoy, ya? Tazagúl me edi? Kim edi? Tazagúl anamızdıń kelini. Shapalaq. Ózińe jaylı kelin bolǵay. Sen kelin bolsań inabat. Tazagúl anamızdıń kelinine shapalaq. Eneńniń jolın bersin. Ash, ash, ashsa endi. Qushaqta, qushaqta, qushaqta. Ey, jan. Ózińe jaylı kelin bolǵay. Qalay, kelin bola ma? Aw, aw, boladı. Bolsa da, bolmasa da osı dedim ǵoy, baǵana ayttım ǵoy. Al, balańdı súy, balańdı súy. Ey, ananıń kóńli balada. Ey, qushaqtasay, anań ǵoy, anań ǵoy, qushaqta. Ananıń kóńli balada, Manas. Balanıń kóńli kelinde bolıp ketpesin. Eki qolınan súy anańnıń, eki qolınan hám súy, mına qolınan hám súy. He, o qolı menen qayerleriń juwmadı o gezinde? He? Sen 30ǵa kel, 40qa kel, báribir mına kisiniń aldında bala bolıp qala beresiń. Sonlıqtan ata-anańdı barında baǵala. Mama, ekinshi anań, ómirlik joldasıń anası, ol da seniń anań. Óz anańday húrmetlep, qásterle. Apa, kúyewdi payǵambar sıylaǵan. Payǵambar da kúyew balasın sıylaǵan. Óz balańday kórip, mańdayınan súyip, qızıńızdı qutlıqtap súyip qoyıńız. Shapalaq. Manastıń ekinshi anası, ómirlik joldasınıń anası. Súwretińdi tez qaltama sap qoydım. Júregimniń jaqın jeri tursın dep. Mahabbatsız bul ómirdi kim súrmek? Kewde túsin. Úshinshi anań bar. Úshinshi anań ol murındıq anań. Óz anańday húrmetlep qásterle. Apa, ul qutlı bolsın, qız qutlı bolsın. Hesh. Úlken apań bar. Apa, sálem berdik, qudayjan. Atıńız kim? Biybizada. Biybizada. Biybizada, Quday, mayısıp Biybizada degenińiz. Al, anańnıń jolın bersin, mama, mańdayınan súyip qoyshı, mańdayına bersin. Qızıńız barǵan jerde baǵı jansın, tastay batıp, suwday sińsin. Aynaldım peyilińnen qardan appaq. Mına jerde ákesi bar, bir túrli bolıp qarap tur ǵoy, bir Nókis rayonınıń bir imamı uqsap. Imam emes pa, papa? Nókis rayonınıń imamına uqsaysız siz bar ǵoy, waz aytatın. Mına balanı deymen da, mına bala kishkentay gezinde, mınanday gezinde talay moynıńa salıp, kóterip, qushaqtap súydiń ǵoy, á? Ya, ya. Aqır márte qashan kóterdiń mınanı? Qashan qushaqtadıń? Qashan súydiń? Kittaydan baslap. Kittay gezinde. Umıtıp hám qalǵan ǵoy, házir súydirmeydi. Házir qatın aldı, aǵa. Házir súydirmeydi onı. Onı súyetini bar. Beri kel. Mına áke men balanıń ortasında, aǵayin, kózge kórinbeytin mahabbat bar. Mına ákesi balasına ayta almaydı, "Men seni jaqsı kóremen", dep. Balası ákesine ayta almaydı, "Papa, men seni jaqsı kóremen", dep. Anańa kúnde aytasıń ǵoy, Manas, "Mama-aw, men seni jaqsı kóremen", dep. Aldastırıp bir-eki somnı alıp tayasıń ǵoy. Papańa ayta almaysıń ǵoy. "Papa, men seni jaqsı kóremen", deseń, "Iship aldıń ba?" deydi ǵoy mınaw. Sonlıqtan xalıqtıń kózinshe ákeńe bir alǵıs aytshı. Usı dárejege jetkizgenińe raxmet, papa. Papa, men seni qattı jaqsı kóremen dep bir awız kózine qarap turıp ákeńe aytshı. Ákeń bir el-xalıqtıń kózinshe marqayıp qalsın. Ya ma? Al. Áke men balanıń mahabbatı. Shapalaq. Papa, men sizdi jaqsı kóremen. Usı dárejege jetkizgenińiz ushın raxmet. Papa, men seni qattı jaqsı kóremen. Papa, men sizdi qattı jaqsı kóremen sizdi. Shapalaq. Áke men balanıń mahabbatı, qushaqta. Betinen súyip qoy, ey, janım. Keshe júrgen búldirgen, búldirgenniń ósetinin kim bilgen? Ey, janım, qushaqtasay, qushaqtasay. Klasıń balası emes ǵoy, ákeń ǵoy. Bas dúgistirme, jaqsılap qushaqta. Kóterip qoy ákeńdi, kóterip qoy. Ey, janım. Áne, bala er jetti degen osı. Áke! Quday, janım aǵa, jılama, jılama. Balań jaqsı jerge bardı. Как будто Manas uzatatınday kózine jas aynalıp atır. Jılama. Biziń musılman aǵa kelinin betinen súymeydi. Mańdayına bersin dep, urpaǵıńdı kóbeytetin kelin bolǵay. Mańdayınan bir-aq ret súyip qoyshı. Aǵayin, shapalaq urayıq. Bunı nege jasatıp atır, aǵayin, mına ákesi joqtar qanshama, anası joqtar qanshama, ata-ananı bar waqtında baǵalayıq. Kóz tirisinde qádirlemeseń, ótkennen soń jılqı soyǵan paydası joq deydi. Mına tórt mama, apa-aw, mına turıp turıńızshı. Quday, túrińiz meniń enemniń túrine uqsaydı eken deymen. Úshew. Apa, sál ortanı ashıp jiberesiz ba? Tórtewine, tórtewińizge gúl sıylayın dep atır. Sizlerge dım da joq deseń. Búyteyik. Tórt mamaǵa gúli bar eken, gúl, gúli bar eken. Sol gúldi tabıstaw márasimi maǵan bere tur. Uslay turshı. Al, gúlderin beremiz. Hár kim óziniń anasına, Manas, jaman kúyew qáyin jurtshıl boladı dep eneńe aparıp berip júrme. Ana mamań bir túrli bolıp qaladı, ya ma? Ózińniń anańa tún uyqısın tórt bólip, muzday besik tayanıp, aq sút berip ósirgen óz anańa, kelin, sen de óz anańa apar. Ana jaman kúyew qáyin jurtshıl boladı dep eneńe aparıp berip, erteń mamań renjip qalıp, onday bolıp turmasın, ya ma? Aǵayin, ananıń kóńli balada. Muhammed payǵambarımızdıń ózi aytqan, birinshi degen, birinshi anańdı sıyla, ekinshi anańdı sıyla, úshinshi anańdı sıyla, odan keyin barıp tórtinshi kimdi degen? Dosıńdı. Dosıńdı deydi shındı. Tórtinshi kimdi? Ákeńdi. Ákeńdi, ákeńdi. Dosıńdı degen nesi? Dostlar, sizlerdi sıylaydı eken, shapalaq. Tórtinshi áke, ákeńdi, ákeńdi umıtpa. Tórtinshi ákeńdi. Birinshi anańdı sıyla degen, mına tar qursaǵın keńeytip, 9 ay boyı sizlerdi kótergeni ushın. Ekinshi anańdı sıyla degen, mına óz janın qáwipke qoyıp, usı jarıq dúnyege sizlerdi alıp kelgeni ushın. Úshinshi anańdı sıyla degeni, tún uyqısın tórt bólip, muzday besik tayanıp, qayta-qayta oyanıp, aq sút berip ósirgeni ushın. Tórtinshi ákeńdi sıyla degeni, sonıń bárin kórip, bilip otırıp, teris qarap uyıqlaǵanı ushın deydi ǵoy. В общем, ata-anań barında baǵala, ya? Maestro, muzıka. Gúl kókte. Miyrimdi jánnetke. Ey, janım. 30-qa kel, 40-qa kel, ata-ananıń aldında báribir balasıń. Anańdı súyseń, menshe súy. Ekinshi gúl, ekinshi gúl, ekinshi gúldi alıp alıńlar. A, kelin óletin jerin biledi eken, enesine kelip atır, enesine. Enesine kelip atır. Óz anańa bershi, sen murındıq anańa ber. Mıń jasar qılmay, kirshese júregim, altın dese altınday. Ey, janım, kúyew bala. Ey, kúyew bala. Kúyew bala. Boldı ma? Ana, sipse ustaǵanday ustamay, durıslap ustańdarshı gúldi bir, нежный. Sipse ustap alǵanday búytip. Давайте, endi gúl menen birge sen papańa bir gorilla bolsa da alsań ba, papań qayaqqa ketti, renjip ketip qalmadı ma? Súwretke túsip alayıq, súwretke. Ortaǵa turamız. Murındıq apa, pechkasın aldına qoy. Так. Kelin kúyew men baldarıńızdıń baxıt toyınan estelik. Papa! Ańsat a! Áleke, bir balań toyında bir fotoǵa túsip qoyshı. Búgingi foto erteńgi tariyx deydi ǵo. Sizlerge jańa ayttım ǵoy, eki jastıń ortasına túspeńder dep. Jańa ayttım ǵoy. Neǵıp eki jastıń ortasında turıp alǵansıńdar? Há, kúni men ne ayttım men bularǵa? Hesh qashan eki jastıń ortasına túspeńder. Há, murındıq ata! Jıbırlap qalǵan bále ekenseń, tursayshı. Ana. Qızıńa jaqın turshı, apa. Qızıńa jaqın tur, óziń qızıń ǵoy. Jaqın, jaqın tur. Búytshi. Hár kim óziniń jabayı menen tursınshı. Hár kim óziniń jabayı, jabayı deppen ǵoy. Jubayı menen. Óziń áyeliń ǵoy, tursay jaqındap. Oybay, apam qolınan uslap qoyadı. Ey. Eskirmegen, eskirmegen mahabbat degen. Ey, imam, qolıń túsirsey. Juma namaz turǵan joqsıń ǵoy. Так, bir, eki, eki jarım. Búytshi, búytshi bir shamal kúlip turıńızdarshı anday. Toy ǵo bul, jetisip júrgen hesh kim joq. Sen zorlap úylendirip atqan joq pa? Bári durıs pa? Kúlip tursay, kúlip. Túrine qarasań, zorlap úylendirip atqan sıyaqtı, ya? Давай, bir. Aytsay, kúl dep. Kúl dep. Eki. Eki. A, taǵı bar ma? Bir. Eki. Úsh. Tórt. Bes. Altı. Jeti. Segiz. Toǵız. Boldı ma? Bularǵa da ańsat emes, qayta-qayta bir tesik kóńil bar. Ońay emes dep atqanım ǵoy. Gúlderiń qutlı bolsın. Sizler beri qaray shıǵıńızdarshı. A, qudaǵıylar, gúli barlar, bir отдельный súwretke túsip alayıqshı. Kelin kúyew tortı. Elimizge elewli, xalqımızǵa qalawlı, ataqtı da abıraylı Dúnya toyxana sarayınıń oficiant qız-jigitleri torttı kesip, beri qaray alıp kele alasızlar ma? Ana jerge tura ber, tura ber. Kelin kúyew tortı, maestro. Al, aǵayin, aǵayin, men baslayın, baslayın, Manasjannıń toyında bir án shıǵarıp taslayın. Shap, shap, shapalaq, eki jasqa mahabbat. Alma ketti domalap, kóshe boyın jaǵalap. Kim almanı uslasa, sol oyınnan shıǵadı. Ayıw otır partada, eki qolı qaltada. Apay sabaq sorasa, uyıqtap qaptı masqara. Raxmet, óystip quwıp ketetin ádetim bar. Elestirmeyseń, ótken Damas soǵıp ketti, sonday bolıp qaldım. Burın onday emes edim. Kim, mınaw kimdiki? Ya qatın joq, ya kredit joq. Barshılay. Usı torttay ómirleriń tátti bolǵay. Ata-analarımız, qalǵan tilektiń bári otırǵan jerde stol basında boladı. Ortada tost bolmaydı, qudaǵıy apa. Sıylıqlarıńızdı antrakttıń waqtında tabıstaysızlar. Orınlarıńızǵa otırıwǵa ruxsat. Men basqa tamada sıyaqlı tort jegizbeymen. Mamańa jegiz, papańa jegiz, kerek emes ol. Kúyew bala kelip qáyinenesiniń awzına tort salmaǵan, biziń musılmanda joq. Kelin kelip qáyinatańıń awzına búytip tort salmaǵan, biziń musılman xalıqta joq. Sonlıqtan tórletińizler, tórden alǵan orınlarıń hesh qashan tómen túspesin. Bir-birimizge qaraymız. Mına ishtey niyet etip, usı torttay ómirimiz mazalı bolsın dep. Anasjan, búginnen baslap usı jas shańaraqtıń xojayını óziń. Bolashaq baldarıńnıń anası, ómirlik joldasıńa ishtey niyet etip, usı torttay ómirimiz tátti bolsın dep, dám tattırıp qoyshı. Manastıń поддержкасы 96 qayda? Ayday sulıwım men, bolayın teńiń seniń, jawqazınday janar. Bir peshke kómir salıp atsın ba, aynalayın-aw. Bir нежный salsay, anday. Al, al, saǵan hám kerek bolsa. Jup bolsın, jup bolsın. Jegiz, jegiz. Áyeliń ǵoy, kúni menen dım jemegen shıǵar. Jegizsey. Tátti ma? Tilimniń ushında karamel. Tiliń menen ala ber, ala ber degen. Usı torttay ómirleriń tátti bolsın. Anday salfetka bar ma eken? Ey, jan. Ózim sıpıram, maǵan qara, maǵan qara. Beri qara. Hım de. Ey, jan. Usı torttay ómirleriń tátti bolǵay. Oficiantlar, alıp qoyamız. Anday шампанский ashatın dosıń bar ma? Atı kim? Atın aytsay. Bahadır. Bahadır, шампанскийdi qolǵa alamız. Kelinshegiń qolınan uslap, toydıń tórine barıp turıp al. Menikisinen seni eshkimge de Mınaw kimdiki? Ha, seniki ma? Alsay. Joq degenińe senbey. Kishkentay qarındasımız, jaslarımızdıń jolların ashıp, lentaların qıyatın Gúlnur. Gúlnur ma? Gúlnur qarındasımız qayshıları menen. Mına qız ba? Ey, jan, seniń atıń kim? Gúlnur. Sonday Gúlnura ma? Gúlnura qarındasımız. Bahadır, красавчик, óz ónerin kórsetseń. 96lar, jigit joldasqa bir поддержка bar ma? Erkekpiń men, bir ǵasırda bir tuwar. Erkeksiń sen. Jawǵa sırın aytpaytuǵın. Bokalǵa toltır-toltır quy, Baha. Erkekpiń. Tastan soqqan bizdiń úy, záwlim altın xan saray, xan sarayda úshew bar, ol xanshaday. Ákeń júrgen erkekshe, men de júrem dál solay, erkek tuwadı erkekten, zań solay. Al, aǵayin, sen turǵanda jalın jas, oyın-kúlki arılmas. Ádemilep tilek ayt, ótkir qayshı ustaǵan qarındas dep, Gúlnur qarındasımızdıń aq tileklerin aqtarayıq. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman, ájam menen kishemniń baxıt toyın ashaman, jaqın-jasım da Úskenbay, bir jaqsı. Ayt, ayt. Aq kóylegiń, aq gúlim ashıldı. Aq gúlim ashıldı degendi ayt. Ayt sonı, bol. Ana, ayt, qız. Ayt. Sóytip zorlay bergesin aytaman, birew búytip tursa, jaqsı ma sizlerge de? Tınısh turıńızshı, áregirek barıp turıńızshı. Áp-ádemi aytıp atqan qızdı dep, aq gúlim ashıldı. Aq gúlim ashıldı. Qızıl gúlim shashıldı. Aǵam menen jeńgemniń. Aǵam menen kishemniń. Baxıt toyı ashıldı. Baxıt toyın ashaman. Baxıtlı bolıń. Baxıtlı bolıńlar. Shapalaq, xoshametlerińiz. Aǵayin, bárińizdiń osınday qızlarıńız bar. Bárimizdiń de qarındaslarımız bar. Qız bala, aǵayin, qarındas degen miymandos sirá de qapa qalmaydı. Qıyın is tuwsa basına, tek ǵana tuwısqanın ǵamın oylaydı deydi. Kishkentay qarındaslarımız aman bolsın degende bir qol soǵıp xoshametlep, jaslarımızdıń jolların ashıp, lentaların qıyıp qoyamız. Maestro! Sóylediń, sóylediń, qara kóylegiń. Al, aǵayin, ortada tilek bolmaydı. Arı qaray jarım saat antrakt boladı. Alıp qoyıńızlar, kelin-kúyewlerimiz, baxıt sharabı degen. Qaǵıstırıp alıp qoyıńızlar. Manas, Jasmina, baxıtlı bolıńızlar. Orınlarıńızǵa otırıp jayǵasıwǵa ruxsat. Al, aǵayin, barshańızdıń qulaqlarıńa altın sırǵa, qalǵan tilektiń bári otırǵan jerde stol basında boladı. Ortada tos bolmaydı. Maestro, tush. Jas jubaylar, aqıl qoyıńızlar. Al, aǵayin, ortamızda elimizge elewli, xalqımızǵa qálewli bolǵan Matjanov studiyasınıń professional jigitleri xızmetlerińizde. Aldı sıylıqlarıńızdı oyın-zawıqtıń waqtında, antrakttıń waqtında tabıslap, estelikke súwretke túsemiz. Ortada tos bolmaydı. Ortada jarım saǵatta antrakt, jáne de estrada juldızları xızmetlerińizde boladı. Olay bolsa, 0096lar, barshańızdı ortaǵa biyalaǵına shaqıramız. Aǵayin, tuwıslar, ortamızda elimizge elewli, xalqımızǵa qálewli, ataqtı da abıraylı, estradamızdıń jarqın juldızlarınıń biri, Orta Aziya xitmeni, elimizdiń, xalqımızdıń súyikli perzenti Alisher Bayniyazov! Shapalaq, xoshametlerińiz benen! Kele almay qaldı. Sol Alisher Bayniyazov jaqsı tanıytın Dúnya toyxana sarayınıń muzıkant jigitleri xızmetlerińizde boladı. Qálewshiler bolsa, barshańızdı ortaǵa jarım saǵatlıq antraktta. Biyleymiz, aǵayin. Sizler ushın ájayıp qosıqlar menen Dúnya toyxana sarayı. Ey! Barsha-barshalarıńızdı ortaǵa oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Yadıńa sala beremen. Toylar bárshege múbárek bolsın. Dúnya toyxanasına xosh kelipsiz. Bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarǵa mirát etemiz. Basıńa qona beremen, yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen, baxıt qusıńa aylanıp, basıńa qona beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Taǵı da qayta-qaytadan saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, naması seni shayqaǵan. Taǵı da qayta-qaytadan saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, naması seni shayqaǵan. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Marhamat, jáne de bárshe toy miymanları húrmetlerine qosıqlar dawamında, toylar bárshe múbárek bolsın. Eski ánniń ırǵaǵı men, jańa ánimdi baslayın men. 90-jılları gitarasın qolǵa alıp, hár bir jigit ánge salǵan. Usı bir án este qalǵan. Tirik-tirik-titta, kóńil terbeydi. 18 ben 25 qaytıp kelmeydi. Tirik-tirik-titta, kóńil terbeydi. 18 ben 25 qaytıp kelmeydi. Gitara menen án shırqap, túndi tańǵa jalǵadı. Sulıwlarǵa jalındap, serenanı arnadıq. Hár bir jigit ánge salǵan. Usı bir án este qalǵan. Tirik-tirik-titta, kóńil terbeydi. 18 ben 25 qaytıp kelmeydi. Tirik-tirik-titta, kóńil terbeydi. 18 ben 25 qaytıp kelmeydi. Jalındaǵan sol bir kez saǵındırdı deyseń be? 18 ben 25 qaytıp keler deyseń be? Hár bir jigit ánge salǵan. Usı bir án este qalǵan. Tirik-tirik-titta, kóńil terbeydi. 18 ben 25 qaytıp kelmeydi. Tirik-tirik-titta, kóńil terbeydi. 18 ben 25 qaytıp kelmeydi. Aylanıp shıqtım baǵ yana, bir xoja keldi márdana. Aylanıp shıqtım baǵ yana, bir xoja keldi márdana. Ishqıńda bolıp diywana. Marhamat, bárshe toy miymanları húrmetlerine qosıqlar dawamında, toylar múbárek bolsın. Alaman deydi, almasam ólemen deydi. Men seni alaman deydi, almasam ólemen deydi. Kelipti mestu mestana, sıǵmıyla júmle jahana. Kelipti mestu mestana, sıǵmıyla júmle jahana. Qoy endi tapma bahana, qoy endi tapma bahana. Men seni alaman deydi, almasam ólemen deydi. Men seni alaman deydi, almasam ólemen deydi. Marhamat, jáne de oyın-sawıqlar dawam ettiremiz. Jorası Erpolattıń atınan sorawlar boyınsha jáne de qosıqlar dawam etedi. Miymanlarımız, oyın-sawıqlarǵa qabıl etemiz. Erpolat jorasınıń atınan. Kórdim de birden qadaldım. Urladı esti janarıń. Sumdıq ǵoy mına biyleriń. Janıńa tayaw baramın. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar. 90 da 70 ekenseń. Sen ózgelerden bótenseń. Shekerge teńey almayman, ey, sen tek meniń menen teńseń. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Ne sebepten izlediń, ne oylardı gózlediń? Boldı endi, janǵa tiydi seniń jalǵan sózleriń. Qosıǵımdı tıńlap sen keldiń endi qasıma. Jandım, kúydim demeseń, isenbeymen jalǵanıńa. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Dúnyada jalǵız seni súyip edim janımnan, kettiń alıslarǵa sen, xabar almay halımnan. Qosıǵımdı tıńlap sen keldiń endi qasıma, jandım, kúydim demeseń, isenbeymen jalǵanıńa. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan. Marhamat, jáne de toyxanamızda qońsılardıń atınan Aygúl qońsısı qutlıqlaydı, marhamat. Sorawlar boyınsha jáne de qosıqlar dawam etedi. Qońsısı Aygúldiń atınan sorawlar boyınsha. Qońsısı Aygúldiń atınan. Alajaq, sawıtsha salajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Gúl alajaq, sawıtsha salajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraz. Jáne de oyın-soqqılar dawam ettiremiz. 96-lardıń atınan sorawlar boyınsha jáne de jaslar ma, qosıqlar ma, oyın-soqqılar dawam ettiremiz. 96-lar ushamız. Oh, you said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Pérignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no. Pasa la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Pasa la vida loca, loca. 96-lardıń atınan sorawlar boyınsha. La música te toca, toca, toca. Together. Pasa la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Pasa la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toca, toca, toca. Toca, toca, toca. Toca, toca, toca. 96-lardıń atınan sorawlar boyınsha. Bafana, she, aphamathole, she, akonina, she, azodlani, she, umngushuka, she, awuthathephi, she, endlini kaGaja, she, athini uGaja, she, Bafana, she, aphamathole, she, akonina, she, azodlani, she, indlu yakhe, she. Hay, ay, ay, xanım, sennen jalınbay xanım. Bul bir keshten men jalǵız, múmkin emes qaytarım. Toymay shayqaǵın, oralǵansha qayta kún. Biyden alıs ketpe tek, ózgelerden bayqaǵın, bayqaǵın, aytarım, áy xanım, o janım. Maǵan qarap kúlimde. Kúlimde. Bele bilewden tınba-tınba, júrek jalındap turǵanda, meni ózimnen urladıń ba, kózimdi saǵan burǵanda? Bele bilewden tınba-tınba, sezim seni men sónbesin. Aynalmashı tek jumbaǵıma, túngi biyge sen kelgesin. Hay, ay, ay, xanım, sennen jalınbay xanım. Bul bir keshten men jalǵız, múmkin emes qaytarım. Toymay shayqaǵın, oralǵansha qayta kún. Biyden alıs ketpe tek, ózgelerden bayqaǵın, bayqaǵın, aytarım, áy xanım, o janım. Maǵan qarap kúlimde. Kúlimde. Qaraǵanı qattı, sóylegeni tátli, balday maǵan jaqtı, taptı, taptı, júrek seni taptı, jaqsı kórem qattı, qattı. Qattı, qattı, qattı. Bile bilewden tınba, tınba, júrek jalındap turǵanda, meni ózimnen urladıń ba, kózimdi saǵan burǵanǵa? Bile bilewden tınba, tınba, sezim seni men sónbesin. Aynalmaqshı tek jumbaǵıma, túngi biyke sen kelgesin. Hay, ay, Ayxanım, sennen jalın bayqadım. Bul bir keshten men jalǵız, múmkin emes qaytarım. Toymay shayqaǵın, oralǵansha qayta kún. Biyden alıs ketpe tek, ózgelerden bayqadım. Bayqadım, Ayxanım, Ayxanım, kel janım, ket janım. Raxım. Kúlimde. Raxmet, saw bolıńızlar, oynaǵan ayaq qollarıń talmasın, ortada hesh kim qalmasın. Orınlarımızǵa otırıp jayǵasayıq. Rası, jartı saat biyledińizler. Kelin-kúyewlerimiz orınlarıńızǵa turıp alsańızlar. Ortamızda shańaraq atınan tayarlanǵan sıylıqlarımız. Otırıp alayıq, otırıńızlar. Tazagúl anamız. Eki jastıń anaları, Rano anamız, Tazagúl anamız, ortaǵa keleyik. Anajan. Tazagúl apa. Toyımda, quwanıshıńdı kóriw oyımda. Báhárden gúller tereyin, barlıǵın sizge bereyin, siz biraq biylep beriń toyımda. Ey, baqlardan gúller tereyin, barlıǵın. Құрметті стол сучектер deseń. Apalar, otırayıqshı. Ózi bir tórt adam, olar otırmay. Manas, красавчик, ornınan turshı. Kelin qayda? Beri qaray kelshi, Manas. Manasqa bir shapalaq, xoshametlerińiz bar ma? Biylep, biylep kelseń, Manas. Ey, Manas! Qusıń qutlı bolsın. Kelinniń atı kim edi? Jasmina ma? Jasmina! Úyine ketip qalmadı ma? Kelin shaqırıńızlarshı. Mına jerdegi apalar, Manastıń bratı. Otırǵızshı mına kisilerdi. Otırayıq dep iltimas etip shıqsay. Mamanıń atı kim edi? Tazagúl ma? Tazagúl anamız bar ma eken? Tazagúl apa. Anajan, biyleń búgin toyımda. Rano anamızdı da shaqır, Tazagúl anamızdı da. Oyımda. Baqlardan gúller tereyin. Bılay neǵıp júrsiz, arqayın, спокойно, birewdiń toyında júrgendey. Rano anamız qayda? Tazagúl anamız, Rano anamız, eki jastıń anaları. Búyteyik, hár qaysısın bir úsh adam, úsh adamnan shaqırıp beresizler. Ortada viktorina, oyın jarıs, odan keyin vals, valsten keyin 1 saat diskoteka. Odan keyin shay ishesizler, ol shaydı úyińizge barıp ishesizler. Tazagúl anamız. Mamaw, Rano apa. Qudaǵıy apa, Rano. Tazagúl anamız. Rano anamız. Kórsem de talaydı, ajarıń araylı, ámirim júrmegen júregim qalaydı. Geyde sen Rano apa, kelińizshi, asıqpay. Tez-tez. Súygen arıwǵa sen maǵan baxıtlısań. Ay, júregim ayıqsań, sezimdi baǵala, sen maǵan layıqsań. Búyteyik, Tazagúl apa kelsin, hár kim óziniń komandasına úsh adam, úsh adamnan. Rano apa, mına jaqqa xalıqqa qarap turasız ba? Beri qarap. Manas, doslarıńnan úshew, tórtew, kelinniń doslarınan tórtew. Mama, siziń komandańızǵa úsh áyel qız. Bar ma? Doslarıń, kelinler, abısınlar, qudashalar, biykeshler. Úsh adam shaqırıp kelshi. Pozitivniy, jaqsı oynaytın. Tazagúl apa! Búyteyikshi, óziń baslashı, kim bar seniń komandańa? Oralbay bar. Oralbay. Manastıń dosı Oralbay, ortaǵa. Biylep. áyel qız shaqırshı, ana qudaǵaydıń komandasınan oynap jarısatın. Ayaǵıńız awırıp tur ma? Otır, otıra ber, otıra ber. Oybay, bir úsh áyel qız tawıp berińiz sizdiń komandańızǵa. 18 jastan 63 jasqa deyin. Awzında tisi bolsa boldı, apa. Pensiyaǵa shıqqan qızlar bolsa da. Oralbay, keldiń ba? Manastıń abırayı ushın. Házir kelinniń komandası menen biylep jarısasıń. Kim bar ekinshisi? Erpolat. Erpo, davay. Biylep kel. Erpolat! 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 Sen áyeliń óz jerde ma? Úyde ǵo. Ha, báse, jırpıldawıńa qaraǵanda. Odan keyin eki kún. Báse. Úshinshisi kim? Nurik, qońsı. Qońsı? Nurik, qońsı. Qońsı Nurik. A? Isabek deydi ornına. Isabek qońsı. Молодец, Isabek! Ey, красавчик! Oba! Ey, jan. Toy qutlı bolsın, xosh kelip atırsıń. Úshew boldı, tórtinshisi kim? Tórtinshisi ma? Ózi aytsın, ózi aytsın. Dáwran ne qıla ǵoy? Dáwran degen kim? Jora bala. Dáwran jorası. Dáwran. Dáwran. Ey, saqal bardı sıylańdar, saqal barda iyman bar deydi. Saqal рабочий ma? Разнорабочий ma? Mına tórtewine tórt qız. 18 jastan 63 jasqa deyin. Awzıńda tisi bolsa boldı. Jaqsı oynaytın bolsın. Kim? Sevara. Ol kim? Klasım qızı. Klaslası Sevara. Vau. Má, Sevara. Xosh keldiń. Toy qutlı bolsın. Ulmeken. Ekinshisi. Ulmeken. Ol kim? Klasım qızı. Ulmeken klastas. Ulmeken. Má, красавица. Sevara, Ulmeken, úshinshisi. Mehri. Mehri. Aybo, Mehri. Klaslaslarıń qay jılǵı? 2006. Quday, bópepay. 96 против 2006. Так. Kim? Tórtinshisi. Klasım qızı ol. Gúlnaz ba? Gúlnaz klastası. Liki-liki oyna. Oyna, liki-liki. Oyna, liki-liki. Liki-liki oyna. Liki-liki oyna. Oyna, liki-liki. Oyna, liki-liki. Báriń bir klassta oqıdıńdar ma? Nege túrlerińiz hár túrli? Bir klassta oqıdıń ba? Так, mama! Bar ma komandań? Kelseńizshi. Mına kisiler qaytıwǵa asıǵıs, qızınıń ómirinde bir bolatın toy. Murındıq apa, ana mamanıń ornına bir úsh adam shaqırıp bershi, kelshi óziń. Ana mamanıń ornına. Murındıq apa, tanıysıń ba? Tuwısqanların tanıysıń ba? Biykeshler ma, abısınдар ma, kelinler ma, ura ber. Úsh adam shaqırshı. Mına qızdı shaqır mısalǵa. Kim? Любой. 18 jastan 63 jasqa deyin. Awzında tisi bolsa boldı. Bazarda сдачын bermese, urısıp óltiretin áyeller boladı ǵoy anday. Sonday áyel qız. Janat. Ol kim? Manastıń ájapası ol. Janat degen ájapası ma? Janat! Kim ol, Janat? Azannan keshke deyin. Ey, inińniń toyında oynashı. Tańǵı 5-ke deyin ózime sıymayman. Mına Janat pa? Oy, qıyalım sende. Oybay, biy jarıs bolayın dep atır. Qudaǵıy, qudaǵıy вообще qaytıp ketti ma deymen, ya? Seniń sestralarıń, jeńgeleriń bar ma? Ekinshisi kim? Guli. Guli. Kelshi. Qudaǵay Rano. Guli. Guli, kelesiń ba? Taǵı birewin shaqır, boldı. Gúlmuxan, Zina. Neshe adam shaqırdıń? Gúlmuxan? Zina. Gúlmuxan, Zina. Qız bala kúnge say bolıp, tolıqsıp turar ay bolıp. Qız bala kúnge Rano, qudaǵıy apa. Tolıqsıp turar ay bolıp, qaraxat kózdi qasıńa, qaraysań kóńliń jay bolıp. Qaraxat kózdi qasıńa, qaraysań kóńliń jay bolıp. Qız bala gúl. Jeńgeleriń bar ma, apalarıńnan shaqır al. Shaqırıp kelse? Shaqırıp kelse? Men barıp pa? Kim shaqıradı? Rano apa! Mına kisige bári bir-aw deymen. Qudaǵaydıń tuwısqanları. Rano qudaǵaydı shaqırıp berińizshi. Bar ma onday adam? Keshe-kúndiz seni oylap. Búyteyikshi, 15 sekund, 15 sekund biylep jarıstıramız, kim mıqtı, sonı alıp qalamız. Taǵı bir eki-úsh áyel qız kerek boldı ǵoy. Rano apa keletin túri joq. Shıǵasıń ba? Kel, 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 shıǵasıń ba? Kim bolasıń sen? Murındıq. Murındıǵınıń qızı ma? Atıń kim? Sabrina. Sabrina. Sabrina shıqsa bola ma? Óziń qızıń ǵo. Kim? Baǵıyla, ol kim? Baǵıyla jeńgesi de shıqsın. Baǵıyla jeńgesi. Tezleteyik. Bolar, apa, endi. Boldı. Baǵıyla jeńgesi. Ketti, ay, oynaysıń. Kelistire almay atsań, stakan berip jiberemen, qayta bereseń. Baǵıyla degensiz ba? Oybay, kel. Shalabay atamnıń árwaǵı bolıp júrsiń ǵoy. Tak, siz oyında emessiz. Sizler bar ǵo, biziń mamanıń abırayı ushın, Tazagúl apanıń abırayı ushın oynap jarısamız. Mınalardıń bárin shashın julıp qolına berseńiz, birinshi orın sizlerdiki. Qudaǵaydıń komandasına hesh kim shıqqan joq, sonlıqtan oyınımız bastaldı. Sizler qarap turıńızlar. Siziń komandańız tórt jigit, tórt qız siziń komandańız, mamanıń komandası. Mınalardan aman-saw qalǵanı menen oynap jarısasızlar. Mıyaqqa tur tórtewińiz. Tak, birinshi baslaytın Imam. E, Imam-ay, Imam-ay. Tak, aǵayin, sizler qarap otırıńızlar. Kim mıqtı oynaydı, sonı alıp qalamız. Atıń? Dáwran. Dáwran menen oynaytın. Júrshi sen, murnıń búytip jawdıń ǵo. Ózinshe Dáwran mensinbey tur ǵo. Atıń kim? Gúlnaz. Gúlnaz. Kim mıqtı? 15 sekund. Sonı alıp qalam. Kim onsha emes? Mına jerden kerek emes zat berip jibereyikshi. Kim onsha oynamaydı, mınanday kerek emes káwishik berip jiberemen, má dep. Dáwran, qolıń jay. Árwaq Quday jarı bolsın. Áwmiyin. Utshı. Maestro! O, Dáwran! I! Dáwran, молодец! Stop! Ekewiń hám tura berińizshi. Imam dese, Imam eken, вообще jaqındamaydı. Atıń kim? Oralbay. Oralbay? Ey, красавчик. Oralbay menen oynaytın. Sen jańa ana корейский kinoda oynaytın qızlar boladı ǵo, nyankiniń rolinde. Sonday qızǵa uqsaysań. Atıń kim? Sevara. Oralbay против Sevara. Oralbay, úylengenseń ba? Awa. Áyeliń qarap otır ma? Awa, qarap otır. Sál distanciya saqlap oyna, ya ma? Áyeli bar eken. Oybay, нормальный jigit shaqırshı deydi. Нормальный muzıka qoysın. A, нормальный muzıka qoysın degen eken. Tura ber, tura ber. Tura ber, Oralbay, oyna. Нормальный jigit shaqır degen. Oybay. Taqıyańa tar kelip tur ma? Давай, нормальный muzıka bolǵanda qanday? Зарубежный, ózbekshe, qazaqsha, túrkmenshe? Ana Sevinch Momiyevanıń «Ne boldı, janım» degen. «Ne boldı, janım» degendi qoy. Oralbay sheshindi, al. Oralbay, сделай. Ya, нормальный degen ushın ornına qoyıp tasta. Maestro! Osmondagi oyim degan eding-a, go'zallikka boyim degan eding-a. Oralbay! Osmondagi oyim degan eding-a, go'zallikka boyim degan eding-a. Ey, Oralbay, молодец! Yerlarga ketib qolding, yorim, meni tashlab ketmaysan. Oybay, mına qızdı qara. Yuragimga otırǵan sayın ilgek sheshilip ketip atır ma birdeńe? Mına jerinde ilgegi. Oralbay qalay oynadı? Sevinch! Sevinch ǵoy, ya? Sevara! Bolmaydı, ya? Negizi normalnıy oynadı. Azanda erte turıp, ákimiyatqa barıp заявление jazıńlar. Bolmaydı dep. Молодец, Oralbay. Oralbay degenler shapalaq, ayqay! Áyeliń kózi qızarıp otır házir. Júr. Atıń kim? Isabek. Úylendiń ba? Awa. Sen настроениеń joq bir túrli. Isabekpen oynaytın, júr. Atıń? Ulmeken. Ulmeken. Qalma, Isabek, jaqsılap oyna. Ulmeken, qalma. Зато seniń túriń ádemi. Quday. Ózinshe birdeńe dep atır. Qalma. Маэстро. Oy, Isabek! У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Isabek, давай, qıymılda! Қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағат Mınanı kimge beremiz házir? Hesh qaysı shıǵayın demeydi. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Давай, Isabek! Ulmeken, молодцы! Стоп! Boldı, boldı. Ekewiń de, álhamdulilla. Eń sońǵı kostyumdı sheship, iyesine ber. Júr, atıńız kim? Mehri. Mehri, Qudayjan. Sen bar ǵoy, anday qımbat klinikanıń medsestrasına uqsaysań, anday. Ukol salatın bar ǵoy. Qımbat klinikanıń medsestrası boladı ǵoy, anday. Shıǵıp alıp, óltirip aldıq deytin, ne? Sol sıyaqtı. Oybay. Kózim ashıp ketti ǵoy, endi. Jaqın oynama, kóziń ashıydı. Erpo, árwaq, Quday jar bolsın. Shesh, shesh. Kam. Oybay. Erteń bar ǵoy, ızǵar ótip ketip, sennen boldı ma, mennen boldı ma dep júrmeńder. Maestro. Oybay, Erpo. Mehri. Házir qoya tur. Молодец. Erpolat. Sanatıń qúdiretin kórsetip. Vay! Dáwredegi bársheni jan tilin. Erpolat, давай! Aǵańızlar qalbına mehri-wafa oyǵatıp. Qushlar uchganda, sog'inib kelgan chog'larda, xofiz qo'shig'in aytganda, yo'llarga qarang, yo'llarga. Osmonda qushlar uchganda, sog'inib kelgan chog'larda. Mehri, seniń oyınıń bar ǵoy, anday. Men ózimni sevaman, menga o'zim yoqadi. Men hesh kimdi súymeymen, maǵan hesh kim unamaydı degen bolıp júr ǵoy. Júrshi, нормально tura ber, júr. Saǵan talaban túsip atır. Ózim shıǵarshı dedi ǵoy. Kóreyik al. Ulmeken be edi? Ulmeken hám ayaq kiyimin sheshti al. Oybay. Erpolat maǵan qoyıp bershi dedi ǵoy, kóreyik al. Ulmeken, qalma. Al, abıray bersin, iya. Maestro! Al, Erpolat, jaqında. Erpolat! Muzıka. Ba? Mına beldi túsiredi da, mınadan jibere beredi tek. Oy Alla. Óltirip atqan dımıńız joq. Ne, naǵız Shalabay atamnıń árwaǵı shıǵayın dep atır, júr. Jańa taǵı birew bar edi ǵoy. Kim edi? Qara kóylekte taǵı birew. Júrshi sen, qız. Ekewiń birewiń shıǵarıp jibereyin. Allo, allo dep ońlatayın. Kim, mıyaqqa, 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 mıyaqqa. Oybay, ayaq kiyimin sheshpey-aq qoysań boladı. Atıńız kim? Baǵıyla. Baǵıyla men? Sabrina. Sabrina. Kim mıqtı? Maestro, taǵı bir qız bar edi ǵoy. Jiber. Oybay, mine, mine. Ey, Baǵıyla, молодцы! Ey, ey, stop, boldı ǵoy, boldı, boldı, boldı. Oybay, kórdińder ma? Mine, osınday qılıp biylew kerek. Úyge qaytqım kelip ketti ǵoy. Saǵan talaban joq pa endi? Jańa tórtinshi qız qáne? Qaytıp ketip qaldı ma? Bir qız bar ma? Áyel qız bar ma? Любой, 18 jastan alıp 3 jasqa deyin. Awzında tisi bar bolsa boldı. Júrshi, apa. Oybay. Bir qız, áyel qız. Erkek, erkek bar ma? Erkek хочу. Erkek хочу dep ǵoy. Islam, kelsheyshi, Islam. Oy, toyda oynamaǵanda qayaqta oynaysıń, Islam? Osınday toyda oynap kúliw kerek ǵoy. Toyda oynamasań, atamnıń asında oynayın ba deydi. Atıń kim, Islam? Islam. A, atıń kim, Islam? Islam men? Janat. Janat, óziń inińniń toyı emes pa? Toyda oynap kúleyikshi, Janat, jaqsılap. Ya? 15 sekund, 20 sekund. Kim mıqtı, sonı alıp qalam. Xorezmshe qoyıp bershi, xorezmshe. Qoyshı, shal emessiń ǵoy, xorezmshe oynayın. Молодёжный bir birdeńe aytadı ma desem, xorezmshe. Apań suwǵa jiberdi me degen qosıqtı qoyshı, maestro. Havuz boyunda çelek. Al. Hey! Içmek tilek. İşlere kişler atalla. Havuz boyunda çelek. Al, ala kişler atalla. Yara yetişmek tilek. Kişlege kişler atalla. Ey, sheshinbe, sheshinbe, ey. Bolsa. Sovchi degen ne kerek? Kişlere kişler atalla. Sovchi degen ne kerek? Islam, давай! Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń. Ekewin hám shıǵarıp jibereyikshi, áte. Birew oyınǵa shaqırsa, shıqpay-aq qoy. Вообще shıqpańdar. Mınaw ne? Sizler biziń kelin ushın до конца ma? До конца. До конца. До конца. Aqırına shekem. Oybay, до конца dep atır. Biziń Manaz ushın до конца turasıńdar ma? Biziń mama ushın до конца ma? До конца. До конца. Búyteyikshi, jaqın turıń bir-birińe. Jaqın, jaqın. Nexa. Beri qaray. Bir-birin qolınan ustayıqshı, qolınan usta, qolınan. Yolkadaǵıday круг сделаем, круг. Qolınan usta, mına qızdıń qolınan ustasay. Qolınan usta, qolınan usta, круг, круг. Ey, yolka, yolka, tamasha. Шире turamız, шире, шире. Keńnen, keńnen. Keń. Ashılsa, шире, шире. Qolların súremiz. Ońǵa burıl, ońǵa, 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 ey, oń. Oń menen solın ajıratıp. Aynalıp oynaysızlar. Oynap atıp, muzıka toqtap qaladı ǵoy. Ekew deyin ba, ekew bolıp jabısıp qalasızlar. Úshew deyin ba, úshew bolıp. Bul jerde tezlik, shaqqanlıq. Jigitler, sizler mına qızlarǵa isenbeńder. Laqtırıp ketedi, по-любому. Sizler awızbirshiligińiz ózlerińizde. Awızbirshilikli túrde. Qızlarǵa вообще isenbeńder. Так, qızlar, вообще jigitke isenbeńder. Ózlerińiz bir komanda bolıp, awızbirshilik túrde úshew deyin ba, úshew bolıp jabısıp qalasız. Sen mına qızlar menen bola ber, ana eki qız, úsh qız seni laqtırıp ketedi házir. Так, sizler házir 10 adamsızlar, úshew desem, birewi лишний ǵoy, ushıp ketedi. Ya, kim sırtında turadı, sol вообще oyınnan shıǵadı. Bul jerde shaqqanlıq, tezlik, árip ayttırıp, sekirtip, ananı ákel, mınanı ákel demeymen, tez-tez. Maestro, ketti. Aynal. Stop, úshew, úshewden. Úshew, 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 úshew. Ey, sıymay atsıń ǵo. Sen прям laqtırıp jiber. Прям laqtırıp jiberdi ǵo mınanı. Kerek emes zat bershi. Не важно, birdeńe ber. Berse, betinen súyip ber, betinen súyip. Turmısqa shıǵıp ket, Qudayım, senim jetirsin. Mına áyel adamdı súyiskenin bayqaysızlar ma? Betin aparıp basqa jaqtı súyedi ǵoy. Allo. Allo. Máke, toydayım, házir shıǵıp zvondayman. Tak, turıp alamız, turıp alamız. Ekinshi muzıka, maestro. Záwlim jay salajaq. Stop! Birew! Birew, birew. O, просто analardıń nesi kóreyin dep edim ǵoy. Birew desem. Sen mına jaqqa qoyayınshı, чё-то sen подозрительный. Eki qızdıń ortasına, qızlardıń arasında bir dep óziń. Maestro! Kórdim, qaldım hayran-aw. Mákirim janana, ey yara. Tuwrań Qullan duz eli. Stop! Ekew, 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 ekew. Mına qız, qızlardıń doslıǵın kórdińizler ma? Bir shetten óziniń podrugaların laqtırıp atır. Прям laqtırıp atır. Kerek emes zattan bere ber. Kel. Sen uchun emas, uzun sochlarim sen uchun emas. Qudayım, turmısqa shıǵıp ketkeysiń. Aw, e? Biziń Manas sıyaqlı krasavchik kúyewiń bolǵay. Awmin dese, sosın segiz qaynapań bolǵay. Sol segiz de turmısqa shıqpaǵan bolǵay. Nomerińdi ayt, jalmawız. Sosın báriń bir úyde turıńdar dese. Oynaytam, oynaytam. Házil ǵoy. Tim jaqsı, áp-ádemi qızdıń qasına qoysam, mınaw aynalıp kelip erkekke jabısıp júr. Áteńele, vkusı joq bále. Dım jaqsı qız seniń kesirińnen ketip qaldı. Maestro! Открываю двери без ключа. Stop! Úshew, úshewden. Úshew, úshew, úshew. Raxmet. Ana eki qızdıń kóz jası jibermedi senderdi. Jalǵızıńsań, jalǵızıńman. Ekewine de ber. Ana eki qızdıń kóz jası jibermedi. Молодец. Jeńshe, sen kelatsıń ba? Aman-saw? Mına qızdan qalma. Kel. Осы до конца. Так, ekew, úshew, besew, altaw. Ey, bolmasa azanda erte turıp ákimiyatqa barıp заявление jazıń. Bolmaydı dep. Baǵıyla, házir bar ǵoy, tórtew deymen. Ana eki jigittiń qoltıǵınan tıq ta tartıp al ózińe qaray. Yama tórtew deymen házir. Sender esitpedińder. Maestro! Ekewimiz júrgenbiz qalada suwıqta. Pa, pa. Qız ketken dárya samalın umıtpa. Stop! Besew! Bes, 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 bes! Ay, bes! Stop! Ey, áp-ádemi qız tur da, áp-ádemi qız tur. Kileń erkekler bir-birine jabısıp ólip baratır. Bere sal, bere sal. Зато seniń túriń ádemi. Ey, sarı qız, ana sor, sarı qız, kóz joqtar ǵoy. Mına jeńgem ornına qızdı alıp qalmaysıńdar ma? Maestro! Stop, ekew, ekew! Ey! Ha, повтор degen bolmaydı. Shıq, shıq. Erbol, endigi toyda. Renjime, bul toy. Давай, maestro! Satıp ketti ma? Кто-то сказал мне шешенов. Stop, úshew! Óz vkusı sonday bulardıń. Вообще áyelge jaqınlamaydı. Vkusı sonday sor. Kerek emes zat berme deydi. Normalnıy zat berse, stakan ber, stakan ber. Ya, chaynik ber, chaynik ber. Chaynik bar ǵoy artında. Bolmasa stakandı ber. Stakandı berse, úlken jeńgey emes pa? Sonı ber, áne. Ha, sonsha, mına balanı súyip qoysay, birewdiń qáyniń bolsa da, birewdiń balası ǵoy. Eki adamnıń birewi qalıw kerek, maǵan eki adam qalıw kerek. Kim kimdi qushaqtaydı, kim kimniń dosı, usı jerde belgili boladı. Maestro! Qayda, qayda, dam-badam, Stop, ekew! Imam-ay, imam-ay, imam-ay. Sen bir-eki romka ishkenińde bar ǵoy, seni alıp qalatın edi. Berip jiber, berip jiber. Aralaspasay, aralaspasay. Ekewi qaldı. Sen kim bolasıń? Qońsı. Qońsılarǵa поддержка! Sen? Jorası. Joralar! E, qońsılardan hesh kim qalmaǵan ba? Qońsılar! Klasslaslar! Davay, bir sızıqqa turamız, bir sızıqqa. Mına jaqqa qarap turamız. Bir sızıqqa tursa, armiyaǵa barǵansıńlar ma? Ekewiń bir sızıqqa. Tak, 12 múshe degen oyın boladı. Adam 12 múshesi bar ǵo. Ya? Bir qoldı artqa qoyamız. Указательный палец, eki barmaq. Murınǵa aparamız. Murınǵa. Sińdiremiz deydi. Oynap aytaman. Murın, murın, shash deymiz, shash usaysız. Qaytıp murınǵa ákep qoyamız. Murın, murın, qas, murın, murın, bet, murın, murın, qulaq, kete beredi. Kim aljasadı, sol ekinshi orın. Kim durıs islese, chempion. Kettik. Bastaldı, orta ayaq, tayaq tastaldı. Ketti. Shash, qas, bet, murın. E, murnıń mına jaqta ma? Maǵan qarama, men aljastıra beremen. Ketti. Shash, qas, bet, murın, murınnıń ishi, erin. Murınnan alıp, erinine tıǵıp jiber. Ketti. Iyıq, tize, kindik, achu. Ey! Oynap aytaman, oynap aytaman. Jındı, achu dese, tars ettirgeniń ne? Sen bir-birińizge qaraymız. Endi bir-birińizdikin ustaysız. Ha, bir-birińizdikin ustaysız degen. Ya, bas deyim ba, mınań basın ustaysıń. Iyıq deyim ba, mınań ıyıǵın ustaysıń. Murın deyim ba, mınań murın. Kim aljasadı, sol utıladı. Al, klass chempion bola ma, qońsı ma? Ketti. Bir qol menen, bir qol menen. Sen arı qolıń menen, sen arı qolıń menen, sen beri qol. Kettik. Bas, qulaq, ıyıq. Iyıq, iyıq, iyin emes. Iyıq, davay. Bet. Bet, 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 bet. Qas, murın. Jay ustasay, zvonok ustap atqanday búyt. Oyba. Shash, qulaq, ıyıq, ıyıq, ıyıq. Kindik. O, ıyıq, kindik. Qas, shash, kindik. Achu deseń. Oyna. Ketshi, ekewin de chempion qılayınshı, áteńel. Birinshi orın, sonımen, qońsılar degenler shapalaq. Klasslaslar. Bári chaynik birew eken ǵoy, á? Ekewin birewine bereyinshi. Tez-tez, jaqında. Tez-tez. Ishkeń bildirmeshi, bratan. Davay, женский zat aytıp jarısamız. Женский, áyel adamǵa tiyisli zat, любой zat. Tush, lak, kofta, oramal degen sıyaqlı. Ya? Kim irkilip qaladı, sol oyınnan shıǵadı. Kettik. Женский zat. Ketti. Pomada. Pomada. Xalat. Qalam? Xalat. Женский emes pe endi? Xalat deyseń ba? Oybay. Kim, e, imam, ári turshı, men árwaq qusamay. Ári tur. Ishkeń bildirme. Xalat deydi. Ten. Ten. Tush. Tush. Pudra. Pudra. Lak. Lak. Oybay, bárin qayaqtan biledi mınalar? Parik. Parik? Parik degen bar ma женскийde? Parik. Kapron. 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 Yubka. Yubka. Kofta. Kofta. Shortik. Shortik. Sırǵa. Sırǵa. Júzik. Júzik. Ободок. Ободок. Резинка. Jındı. Резинка deydi. Цепочка. Цепочка. Невидимка. Невидимка. Ne? Tufli. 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 Bilezik. Bilezik. Каблук. Qanday? Каблук. Каблук? A, каблук degen bar ma? Bar ma onday? Каблук. Ura ber. Kóylek. Kóylek. Fen. Fen. Утюжок. Утюжок. Oyba. Mına áyellerdiń bári zatın biledi ǵoy. Утюжок. Объём. Anda объём isleytin. Объём. Bir isleytin. Шугаринг isleytin. Шугаринг. Oy, qayaqqa ótip ketti mınaw? Шугаринг isleytin. Bir. Bilezik. Bilezik aytıldı. Mınaw ayttı ǵoy. Ayttı, ayttı. Bir. Ne, bilezik aytpadı ǵoy. Aytıldı, bilezik dedi ǵoy. Женский shalbar onda. Женский shalbar. Женский кроссовка. Кроссовка. Tush. Tush. Tush aytıldı ǵoy, men. Tush aytıldı. Тональный крем. Тональный крем. Qálem. Qálem. Ne? Qas boyaytın bar ma? Qas boyaytın. Kirpik boyaytın. Kirpik boyaytın. Ótip ketti ǵoy baǵana. Ótip ketti, davay, taǵı. Taǵı ma? Onda женский футболка. Футболка? Женский. Женский футболка. Сухой, ну, kirpik. Qos atıń Kirpik. Manikyur, pedikyur. Manikyur, pedikyur. Bir. Aytıldı. Betke isleytin, no, maska. Maska. Vizajist. Kosmetolog. Kosmetolog degen adam ba? Betke isleytin kosmetolog ǵoy. Kosmetika. Depilyaciya. Kileń depilyaciya, ananday, mınanday. Sosın, женский ne? Bir. Бля, qalmadım ǵoy. Женский. Bir. Eki. Женский очки. Очки. Пуховый орамал. А? Пуховый орамал. Пуховый орамал. Nazar oramal. Sonday oramal. Bir. Sımlı oramal. Sımlı oramal. Sımlı oramal? Oy, бля, qalmadı ǵoy endi. Bir. Ya, сипушка. Aytıldı. Сипушка, óziń ayttıń. Ózim ayttım ba? Gel. Gel, gel. Betke jaǵatın gel bar ǵoy onda. Gel? Gel. Shashaqlı oramal. Shashaqlı oramal. Shashaqsız oramal? Shashaqsız oramal. Jeńsiz. Jeńsiz. Jeńi bar jempir. Jeńi bar jempir. Prostoy oramal. Prostoy oramal. Qımbat oramal. Anaw mınaw toy merekede ortalıqta júretin oramal. Qoyıńızlarshı, ekewiń qoymaydı eken, bári áyeldiń zatın bárin biledi ǵoy onıń. Давай, буква А. Adan keletin kez kelgen zat, adamnıń atı emes, zat. Adan, только Adan. Ne bilesiń? Alma. Alma. Almurt. Almurt. Araq. Araq. Kim ne ishetin bolsa, sonı aytıp atır. Araq deydi. Ободок. Ободок. Ayva. Ayva. Almaz. Almaz. Altın. Altın. Ayna. Ayna. Ayaq. Ayaq. Ananas. Ananas. Awız ǵoy. Awız. Ananas сок. Сок. Ananas сок degen bola ma? A bir. A menen be? Almatura? Armatura. Almatı. Almatı. Aǵash. Aǵash. Atıraw. Atıraw. Aqtaw. Aqtaw. Aqtóbe. Aqtóbe. Astana. Astana. Bir. Altın. Altın aytıldı. Aq kóylek. Aq kóylek. At. At. Aq, aspirin. Aspirin. Alsha. Alsha. Analgin. Analgin. Aspirin. Aspirindi ayttı ǵoy. Analgin dedi ǵoy. Aspirin dedi ǵoy birinshisin. Aspirin dedi me? Ey, onda ne ǵoy? Ampicillin. Ampicillin. Ambraksol. Ambraksol. Aptekke ótip ketti mına ekewi. Ne ǵoy? Allahu akbar. Allahu akbar deydi. Bir. Eki. Aspan. Aspan. Há? Aspan. E, asfalt dey ma? Ay. Ay. Bir. Asqabaq. Asqabaq. Ayna. Aynanı ayttıń, óziń ayttıń. Bir. Avtomobil. Avtomobil. Aq oramal. Aq oramal. Avtomat. Avtomat. Aq futbolka. Aq futbolka. Aq shalbar. Aq shalbar. Aq kobalt. Aq kobalt. Aq ayaq kiyim. Aq ayaq kiyim. Aq jentra. Oybay, mına ekewi tura. Mına ekewinen qalay qutılsam boladı? Так, birinshi orın, ekewi de chempion bolıwǵa ılayıq pa? Qońsı jáne klasslas chempion! Toy kór, Alla razı bolsın. Klasslasıń, вообще молодцы. Bir sózden hám qalmaydı ekenseń bar ǵoy. Женский. Durıslap ber, sadaqa berip atqan joqsıń. Qushaqlap, ya. Súwretke túsip qoyıńızlarshı. Qutlıqlap qoy. Qońsı jáne klasslas, вообще. Mına sózdiń bári qayaqtan kelip atır, ya? Ishkenniń kesiri ma? Давай, súwretke túsip al. Mına eki-úsh stakandı alıp qalıp bayıp ketpeymiz ǵoy, ya? Ya? Apa, kelin alıp qız uzatqaysıń, mına. Jaqsı niyet berip atırım. Зачем alıp qalǵanda? Ey, jan, mına qız, mına qız kim qızı? Bere sal, bere sal, osı qız alsınshı, osı qız alsın. Ey, apa, quday jan. Siz bar ǵo, atıńız kim? Tájixan. Tájixan apa, siz bar ǵo, aktrisa qızlar uqsaysız anday. Zita men Gitanıń sheshesi bar ǵo. Eskigini. Soǵan uqsaysız, búytip aqsha sanaytın. Toy kórińiz, aqtıq kelin alıńız sizge. Al, ortada vals. Manas, úyge barıp sóylesesiń. Ortada kelin-kúyew valsi. Valsten keyin 1 saat diskoteka. Qálegen qosıq qoya ber deydi valske. Qanday? Valstiń muzıkasın qálegen qoyadı ekensiz. Kelinshegin qolınan ustashı. Hár bir er azamatqa óziniń áyeli Allanıń bergen amanatı. Amanatıńa qıyanat jasamay, usı kelinmen baxıtlı bol, úbirli-shúbirli bol. Dúnya toyxana sarayınıń atınan biziń alıp batırımız, yaǵnıy kino operatorımız, Matchanov studiyasınıń professional jigitleriniń atınan, fotograf jigitlerimizdiń atınan, muzıkantlarımızdıń atınan sizlerge zor densawlıq, asqan baxıt, mahabbat tileymiz. Baxıtlı bolıńızlar. Ortada mahabbat valsi, odan keyin 1 saat diskoteka. Kelesi besik toyda gezleskenshe. Ortada mahabbat valsi. Jas jubaylar, baxıtlı bolıńızlar. Xızmetlerińizde Dúnya toyxana sarayı, Matchanov studiyası. Kelin kúyew valsi. Jas jubaylar, baxıtlı bolıńızlar. Ári qaray 1 saat diskoteka. Joraları Erpolattıń atınan kóńilli ánlerimiz boladı. Saǵınbay seni qalay júremen, qalay júremen, janımda bolsań oylay beremen, oylay beremen. Baxıtım senseń, janım, ózińmen atsın hár bir tańım. Seni men saǵan aytayın men, bolayın jaqın adamıń eń. Jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım. Ey, jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım, seni, janım. Seni, janım. Qulawǵa men qorıqpayman biyikten, sen qasımda meniń bolǵanda, suwıq maǵan ıssıq bop seziledi, sen qasımda meniń bolǵanda. Baxıtım senseń, janım, ózińmen atsın hár bir tańım. Seni men saǵan aytayın men, bolaman jaqın adamıń eń. Jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım. Ey, jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım, seni, janım. Seni, janım, saǵındım men. Jaslar baxıtlı bolsın. Bárshe toy miymanlarınıń mátlerine jáne de qosıqlar dawam etedi. Qanattıń joralarınıń atınan Nurdáwlet 89-lardıń atınan qutlıqlaydı. Marhamat, sorawlar boyınsha jáne de qosıqlar dawam etedi. Qanattıń jorası Nurdáwlettiń atınan. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanda halım meniń yaman. 89-lar, yashamız atıńızdan. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan, búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanda halım meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan, búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Júziń pisip turǵan shiyedeyin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birdey-aw. Júziń pisip turǵan-aw shiyedeyin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birdey-aw. Qanattıń jorası Nurdáwlettiń atınan 89-lar qutlıqlaydı, marhamat, sorawlar boyınsha. yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, 'cause this is Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, this time for Africa. Listen to your gut, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, y vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed 'em, this is your moment, no hesitation. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, this time for Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, anawa, ah, ah. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, this time for Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, anawa, ah, ah. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, this time for Africa. Jungle, eh, eh, jungle, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, anawa, ah, ah. Jungle, eh, eh, jungle, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, anawa, ah, ah. This time for Africa. Baylıq seniń jan jarańdı emdey me? Jar bolıwdı qalamaysań mendeyge. Sonda seniń mahabbatıń bolıwǵa materiallıq jaǵdayım kelmey me? Ey, isteydi me baydıń qızı bay ǵana? Men jerdemen, sen dep kóńil aylama. Qarapayım otbasında er jetken sharwanıń balasıman jay ǵana. Aq árman aydan biyik aydana, baxıtıńdı baylıq ushın baylama. Men awılda turǵım keledi ózińmen, al senińshe qalaǵanıń qay qala? Aldında kúnási bar adamday júrmen áli kóńilińdi taba almay. Bolmasam da sen izlegen bay adam, bolǵanım jetpeydi me saǵan bay? Ay, isteydi me baydıń qızı bay ǵana? Men jerdemen, sen dep kóńil aylama. Qarapayım otbasında er jetken sharwanıń balasıman jay ǵana. Aq árman aydan biyik aydana, baxıtıńdı baylıq ushın baylama. Men awılda turǵım keledi ózińmen, al senińshe qalaǵanıń qay qala? Marhamat, jáne de toyxanamız miymanı Erpolat atınan sorawlar boyınsha jáne de jaslar menen, qosıqlar menen sabaqlardı dawam ettiremiz. Erpolat qutlıqlaydı, marhamat. 100. I dey go 0 to 100. Charlie, let me tell you something. When I jump on a something, when the flow get to jumping, when the track get to pumping, it dey mess up your country. I dey MC Hammer Hammer, blow this for your camera, camera. Number one like Coupe, Coupe, two like Coupe, Coupe, three like Coupe, Coupe, four like Coupe. To your ex-girlfriend, Coupe. To your ex-boyfriend, Coupe. Coupe. To a hater, Coupe. Coupe. Drop, drop, drop the bass. Tell me what were you thinking? Tell me what were you drinking? Round here I be the kingpin. You no go disturb this thing. You no go mess up my energy. Your blood no go reach me. As I stand by God. Drop, drop, drop the bass. Drop, drop, drop the bass. Drop, drop, drop the bass. Arqan jáne de jorası Erpolattıń atınan sorawlar boyınsha jáne de qosıqlar dawam etedi. Jorası Erpolattıń atınan. Jorası Erpolat qutlıqlaydı, marhamat, Erpolattıń atınan. Güney rumalına katıla katıla, bir sözünü geçiremedim karına. Güney rumalına katıla katıla, bir sözünü geçiremedim karına. Daha niye veremedin ağzının payını, vermeysin? Ula, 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 sen bir kere bile etmeysin. Ula, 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 bu alem ullayı terk eysin. Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Nerede eski taşların erkeği? Bir anda oldun lay terkeği. Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Nerede eski taşların erkeği? Bir anda oldun lay terkeği. Güney rumalına katıla katıla, bir sözünü geçiremedim karına. Güney rumalına katıla. Jorası Erpolattıń atınan. Geçiremedim karına. Daha niye veremedin ağzının payını, vermeysin? Ula, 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 Arqadan jáne de Nazbergen kóshesi qońsılarınıń atınan sorawlar boyınsha jáne de jaslar bar, qosıqlar, oyın-sawıqlar dawam ettiremiz. Nazbergen kóshesi qońsısı jigitlerdiń atınan arqadan. Shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Oh, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. We 'bout to have a party, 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 party. Tonight I wanna Nazbergen kóshesi jigitleri, yoshamız. And I get more ass than a toilet seat. Shake that, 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 shake. Don't let that fine girl pass you by. Shake. Just follow the beat. Shake that, just follow the beat. Shake that, just follow the beat. Don't let that fine girl pass you by. Get buzzed, get drunk, get crunk, get fucked up. Hit the strip club, don't forget ones, get your dick rubbed, get fucked, get sucked, get wasted, shit-faced, pasted, plastic, puke, drink, throw up, get a new drink, hit the bathroom sink, throw up. Wipe your shoe clean, got a routine going, still got a few chunks on them shoestrings showing I was dehydrated. Nazbergen kóshe qońsıları, yoshamız. As soon as this bitch gyrated them hips and licked them lips, and that was it. I had to get Nate Dogg, get to sing some shit. Shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Oh, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. We 'bout to have a party, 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 party. Tonight I wanna slut. I ain't leaving without you, bitch. And I get more ass than a toilet seat. Shake that, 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 shake. Don't let that fine girl pass you by. Shake. Just follow the beat. Shake that. Just follow the beat. Shake. Just follow the beat. Don't let that fine girl pass you by. Shake that. Just follow the beat. That. Shake that. Just follow the beat. Shake that. Just follow the beat. Don't let that fine girl pass you by. Shaking that ass on the floor, bumping and grinding. Arqadan jáne de toyxanamızda kelinniń klasslas jigit-qızları atınan sorawlar boyınsha jáne de qosıqlar dawam etedi, marhamat. Kelinniń klasslas jigit-qızları atınan sorawlar boyınsha, marhamat. Москву диплом. Хей, это танец, тренит в Казахстане. Тебя так и тянет потанцевать с нами. Хей, это танец, тренит в Казахстане. Тебя так и тянет потанцевать с нами. Money, money, они обожают свою мами. Деньги в карман льются, как цунами, и люди прилетают, как пираньи. Money, money, они обожают свою мами. Деньги в карман льются, как цунами, и люди прилетают, как пираньи. И она просится мой номер, её парень тоже хочет знать мой номер. Настрой, я кто, бля, инвокер? Я оформил четыре, как Ром Покер. Два ноля, одна семёрка, и начинается ломка. Что? Сыпешь белые краски, ты с трубки, а я, бля, с бонга. И запиши мой номер, мне не нужен твой ёбаный фолловер. Твой потолок — это мой пол. Мы прощаемся с тобой, вот и game over. И выше, бля, руки, асик с базукой. Накину строчки на эти звуки. Напиши в букинг, приготовь сучек. Астана, Алматы, Алматы, Пхукет. А ты заводишь моё тело, буду делать твоё тело. Беспределом отвечаем, беспределом, беспределом. А ты заводишь моё тело, буду делать твоё тело. Беспределом отвечаем. Хей, это танец, тренит в Казахстане. Тебя так и тянет потанцевать с нами. Хей, это танец, тренит в Казахстане. Тебя так и тянет потанцевать с нами. Money, money, они обожают свою мами. Деньги в карман льются, как цунами, и люди прилетают, как пираньи. Money, money, они обожают свою мами. Деньги в карман льются, как цунами, и люди прилетают, как пираньи. Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Saǵınsam, kóre almasam, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Janıńa bara almasam, qasıńa bara almasam, qalay shıdayman, qalay, qalay shıdayman? Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımız da biraz jerge jetip qaldı. Ah, meni yarım, ah, meniń janım. Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımız da biraz jerge jetip qaldı. Ah, meniń yarım, ah, meniń yarım. Aytpasam bolmay tur-aw saǵınǵanımdı, júregiń sezip júr-aw yaman saǵındı. Sálemim aytıp barar adam tabıldı, júrek, júrek saǵındı, júrek, júrek saǵındı. Aytpasam bolmay tur-aw saǵınǵanımdı, júregim sezip tur-aw yaman saǵındı. Sálemim aytıp barıń, sol yarǵa aytıp barıń, júrek saǵındı, júrek, júrek saǵındı. Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımız da biraz jerge jetip qaldı. Ah, meni yarım, ah, meniń janım. Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımız da biraz jerge jetip qaldı. Ah, meniń yarım, ah, meniń yarım. Marhamat, jáne de toy miymanları húrmetlerine qosıqlar dawam etedi. Toylar múbárek bolsın, bárshe ortanı toltırıp oynap atırǵan miymanlardıń húrmetlerine yoshlı qosıqlar dawam etedi. Marhamat. Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах тащит, дальше он решает всё. Как посёлок городского типа, это месть, я, моя Азия качает мир, капотирует рассказ, нас было трое, любое под силу. Как тебе такое, Маскелан? Есть жила? Узнать, кто такой Чида, а? А? Ага. Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет быть как Чина. Чина, машина. Чина, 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 молодчина. Чина, не молчина, Чина, ты и есть причина пахнуть как мужчина. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Короче, Чинаны білсем бол. Құлақ салып тыңда, Чина, братандарыңды. Бәрін білетін ағаларым аман бол. Есіне оның қыздар жатып алғандай. Қалған и так та Чина братанды. Бәрі сыйлайды оны бүкіл қалада. Нағыз жігіт деп осыны айт енді. Иісіне сай, оның астына тай керек. Иісіне сай, да астына тай. Уайымдамаймын, аузыма май. Иісіне сай, астына тай. Уайымдамаймын, аузыма май. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Yeah. Чина, братан, очень сильно дерзкий, даже если ММА, БС жёстко очканёшь. Чина, братан, автор легендарной песни, говорил он как-то, что однажды хайпанёшь. Чина, братан, воу, Чина, братан, вау. Чина, братан, ду, Чина, братан, вау. Алып тығады любой проблема down. Сондықтан денені қозға. Там, здесь, көз тимесін, братишка, саған айтар кеңесім. Уверенно жүремін десең, иісіне сай, астына тай. Мен жүретін жерде айс, иіс жағам Old Spice. Түсіндің бе, братишка, мені? Это моя фишка в полном. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Arqadan jáne de miymanlardıń húrmetlerine qosıqlar dawam etedi. Bárshe ortanı toltırıp oynap atırǵan miymanlardıń húrmetlerine jáne de jaslar bar, qosıqlar, oyın-zawıqlar dawam ettiremiz, marhamat, sorawlar boyınsha. Yeah, yeah. Her body's calling, I'm calling, got me a crawling up this a walling. My size ain't small, it's a calling. Goddamn things, girl, your clothes will be falling. Her neighbors calling, I'm calling. All this noise is so damn appalling. They must believe we are calling. Headboard bang till early this a morning. Sexy lady. Yeah, yeah. Sexy girl. Sexy. For the first time outside, I'm gonna tell a lie. I and I really want forget an eagle eye like the first time when I don't forget my eye. Give me the blind, girl, you know you got to come slide down. Give me the fight, just give me the try. Now bother shy, come and I sit no standby. One thing me have to tell you is the reason why. Shut the bar, give her the love because me well super fly, girl. Take me, 'cause you done know, so you erect me. And me want to give you this, I love you directly. You make me get in the vibe through your technique. And you know your body perfectly. Shape and designer, girl, can you angle the grinder? Nothing to put in my mind, 'cause girl, you know you're fine. Doggy and stand for the blind. So we have to sing it one time. Sing it out. She know you got it, baby. Buffaloes. Extra sexy. Qarasam, 40-tay jigit salto atadı. Arqadan jáne de kelinniń qurdaslarına atınan toyxanamızdıń jáne de doslarınıń húrmetlerine oyınshı qosıqlar dawam etedi. Qarasam, 40-tay jigit salto atadı. Kózime kózi túskende mazası qashadı. Basqan izime túr-túrli gúller shashadı. Dayrektime azanlı-kesh muhabbat ashadı. Dayrektime azanlı-kesh muhabbat ashadı. Láp, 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 lábi kesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban, muhabbat ne, ne ekenin bilmegen. Láp, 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 lábi kesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban, muhabbat ne, ne ekenin bilmegen. Kóylegimniń reńi qızıl, qızıl, qırmızı. Ushıramadı gázin basqan bári tormozı. Kóylegimniń reńi qızıl, qızıl, qırmızı. Ushıramadı gázin basqan bári tormozı. Shıra jaǵıp taba almaysań mendeyin kúndizi. Varsaqı sóz emes kerek, mujik bir sózli. Láp, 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 lábi kesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban, muhabbat ne, ne ekenin bilmegen. Láp, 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 lábi kesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban, muhabbat ne, ne ekenin bilmegen. Bılay óter shoshań, shoshań, bılay óter shoshań. Qálesiń aytıp tasla, úyleneseń qashan? Bılay óter shoshań, shoshań, bılay óter shoshań. Qálesiń aytıp tasla, úyleneseń qashan? Qashan bolsa soshań. Láp, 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 lábi kesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban, muhabbat ne, ne ekenin bilmegen. Láp, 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 lábi kesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban, muhabbat ne, ne ekenin bilmegen. Arzıw, arzıw, árman ba, endi bári jalǵan ba? Saǵınıshtan órtendim, jalǵız ózim qalǵanda. Arzıw, arzıw, árman ba, endi bári jalǵan ba? Saǵınıshtan órtendim, jalǵız ózim qalǵanda. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Dúnya teńizdey bolsa, maǵan bir qayıq kerek. Sulıw miyrimsiz bolsa, oǵan dúnya pul kerek. Dúnya teńizdey bolsa, maǵan bir qayıq kerek. Sulıw miyrimsiz bolsa, oǵan dúnya pul kerek. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Marhamat, toyxanamızda bárshe toy miymanlarınıń betlerine juwmaqlawshı qosıǵımız, húrmetli miymanlar, Dúnya toyxanasına xosh kelipsiz. Túrli tamanǵa dus keltirip geyde jaqsı jamanǵa, janǵa málham berer hár bir adamǵa, ólmes qosıq penen ótti balalıq. Waqıt sharlap bizdi túrli tamanǵa, dus keltirip geyde jaqsı jamanǵa, janǵa málham berer hár bir adamǵa, ólmes qosıq penen ótti balalıq. Bara almadım dep Shımbay toparı, aytqan qosıǵına kewlim joqarı, taza qosıqları shıqqan saparı, yadlap alıw menen ótti balalıq. Bara almadım dep Shımbay toparı, aytqan qosıǵına kewlim joqarı, taza qosıqları shıqqan saparı, yadlap alıw menen ótti balalıq. Gúlnaranı jaqsı atqardı sáwbet, sońınan Shımbayǵa berildi náwbet. Hár aytqanda Shımbay, Shımbayım-aw dep, tolqınlanıw menen ótti. Garmon sazı mazalı, zinkaka, zinkak. Dım yakımlı sazalı, zinkaka, zinkak. Garmon sazı mazalı, zinkaka, zinkak. Dım yakımlı sazalı, zinkaka, zinkak. Xalqnı qıdıqlar sazı, toyu bayramnı hazı, dıńlap kóńil yazalı, zinkaka, zinkak. Xalqnı qıdıqlar sazı, toyu bayramnı hazı, dıńlap kóńil yazalı, zinkaka, zinkak. Garmon sazı mazalı, zinkaka, zinkak. Dıńlap kóńil yazalı, zinkaka, zinkak. Zinkala, zinkak, ahey, zinkala, zinkak. Oynatajaq, wah, wah, hey, zinkaka, zinkak. Sherazı buwa jalǵan, Enash qalpadan qalǵan. Sherazı buwa jalǵan, Enash qalpadan qalǵan. Hámmeler qulaq salǵan, zinkaka, zinkak. Hámmeler qulaq salǵan, ey, zinkaka, zinkak. Garmon sasi mazalı, zinkaka, zinkak. Dım yakımlı avazı, zinkaka, zinkak. Zinkala, zinkak, ahey, zinkala, zinkak. Oynatacak, vah, vah, ey, zinkaka, zinkak. Zinkala, zinkak, ahey, zinkala, zinkak. Oynatacak, vah, vah, ey, zinkaka, zinkak. Salamat bolasızlar, húrmetli miymanlar, jas úlkenlerden tapsırmalar bolıp atır. Biz usınıń menen búgin toyımızǵa arnalǵan qosıqlarımızdı juwmaqlaymız. Marhamat, kelin-kúyewlerimizdi ájayıp sazlı sáwbetler menen birgelikte toyxanamızdan shıǵarıp salamız. Dúnya toyxanasına jáne bir márte xosh kelipsizler.